Vondoag läs wie de Jeschicht Schockel huach, Schockel läach, jenomen ut Filippa 2, Varsch 5 derch 11. Jerry un sien Frint Joseph jinjen toop rut opp Meddachstund enne School. An jinkj daut sea scheen toop spälen. Jerry sach, daut doa wieren twee ladje Schocklen un am jankad to schocklen. Hee dreid sikj no Joseph un fruach, aus hee uk schocklen wull. Joseph wull uk, un see randen schwind doahan. Aus see noda no de Schocklen kjeemen, sach Jerry, daut eene Schockel wia hecha aus de aundre. "Ekj well de huage Schockel," docht hee to sikj selfst. "Dee woat hecha schocklen aus de läaje." Hee sad noch eemol goot enn un jreep sikj de huage Schockel, ea Joseph bat doa wia. De Junges klautraden opp de Schockel nopp un fungen aun to pompen met äare Been. Hecha un hecha schocklen see enne Loft. Met eemol wort Jerry enn, daut Joseph siene Schockel väl hecha fluach aus siene. Hee pompt un pompt aules, waut hee kunn, oba daut holp bloos nuscht. Hee kjeem nich soo huach aus sien Frint. Dän Owent biem Owentkostdesch vetald Jerry siene Famielje, waut hee beläft haud met de Schockel. "Ekj docht, dee wudd hecha gonen aus de läaje. Daut es, wuarom ekj dee soo jieren wull." Siene Pape frinteld leeftolich no am un säd: "Nä, eene lange Schockel haft eene lenjre Kjäd aus eene huage. De lenja de Kjäd es, de hecha foat de Schockel." "Ekj wensch, ekj haud daut ea jewist," lacht Jerry. "Weetst waut?" fruach siene Mame, aus see een sea straumen Aupelpie nom Desch brocht. "Väle Menschen jleewen, see woaren schaftich sennen, wan see daut ieeschte ooda daut baste ooda daut mieeschte kjrieen en dit Läwen. Oba daut es nich, waut de Bibel ons lieet. De Bibel sajcht ons, daut wie aus Christen sellen aundre ver ons trakjen. Wie sellen aundre daut ieeschte un daut baste un daut mieeschte jäwen." Pape frinteld wada. "Jo," säd hee, "Gott vesprakjt, daut wan wie aundre ver ons selfst trakjen, dan woat hee ons opphäwen. Krakjt soo aus de läaje Schockel hecha schocklen kaun, kaun Gott ons hecha opphäwen, wan wie ons selfst nich mea wieet talen aus aundre." Froagen: Best du emma hinjaraun, no daut Baste fa die selfst to kjrieen? West du emma daut ieeschte enschapen biem Desch? Ooda west du emma de jratste Kuak ooda de baste Städ toom sitten? West du daut, wan du emma daut Baste fa die selfst west un du aundre niemols ver die trakjen deist, daut es eene Sind? De Bibel sajcht, wie sellen nich nosikj sennen. Daut meent, wie sellen nich bloos aun ons selfst denkjen, oba ieescht aun aundre Menschen denkjen. De Bibel sajcht ons, daut Jesus muak sikj selfst väl läaja, aus hee werkjlich wia. Hee wia Gott, Herr äwa Himmel un Ieed, un hee veleet sienen scheenen Himmel un kjeem hia mank ons Menschen wonen. Aus hee hia oppe Ieed läwd, wia hee sea deemootich. Hee velangd nich, daut Menschen am bedeenen sullen. Hee bedeend de Menschen. Stal die mol väa, de groota, aulmajchtja Gott bedeend de Menschen, waut hee selfst jemoakt haud. Soo well Gott haben, sell wie uk sennen. Wie sellen aundre Menschen ver ons selfst trakjen, krakjt soo aus Jesus deed. Toom utwendich lieren, Jakobus 4, Varsch 10. Deemootijt junt ver Gott, dan woat hee junt opprechten. Trakj aundre Menschen ver die selfst. Derch de Jnod, dee mie jejäft es, saj ekj junt, een jieda eenem, denkjt von junt nich mea aus jie werkjlich sent, Oba schatzt junt doano auf, aus Gott junt Gloowen jeschonken haft. Reema 12, Varsch 3. Sea dankscheen.